pekchanh ṭhenh tinak in a bia a ṭha bikmi cu hrawmh ti khi si. Hrawmh kan ti tikah khan an nunnak, an khan sami, an thinlung, an ruahnak, an feeling vialte kha kan i hrawm ve tinak si. Thilpuan lawng kan i hrawm ti si lo. Cucaah cun Khrihfami zumtu mi a si mi hna nih cun a pawng a kam zumtu mi hna a Khrihfabu chungah khan hrawmh nun a ngei lai. Fir te hna pawl, pek ding a simi pek lo te hna pawl kha cu zum lotu hna nun a si ti kha a kan cawnpiakmi a si fawn. Cun hika zawn ah hin zeidah a ti duhnak si cun Paul nih hin zumtu a simi hna nih cun ṭha tein rian nan ṭuan awk a si a ti. Amah zong nih khan rian a ṭuan lomi cu rawl pe hna hlah u ti. Amah zong kha thawngṭha a chim pah in puan a tai puan inn a sak i kha puan inn kha a zuar pah in ti khan thawngṭha a chimmi a si. Amah zong kha a um sawsawh lo. Zumtu a simi cu cunglei te ah a vancung lei deuh te ah zumtu a simi cu zeitindah an um awk a si ti si ahcun ka pa cu rian a ṭuan zungzal i cucaah kei zong hi kei zong nih ka ṭuan ve awk a si tiah Jesuh Khrih hrimhrim nih khan zumtu a simi kha rian a ṭuan a herhnak kha amah hrimhrim nih hin a chimmi a si. Voikhat cu mi tibual kam ah kum 30 le kum 8 tiang a zengmi zeiti hmanh nih a dam lomi a dam kho ti lomi kha Jesuh Khrih nih na ihphah i lak law kal ti damnak a pek. A vun kal tikah a hnu ah Judah mi pawl nih ahodah damnak an pe? Kanmah Judah phung ah puantom i lak in kalnak nawl na ngei lo, kanmah phung a si lo tiah an ti. Aho nih dah an kalter a ti? A kaltertu aho si kha a philh cang, a thei ti lo. A hnuah biakinn chungah khan Jesuh Khrih nih mah midam pa kha hmuh tikah atu hnu ah sualnak tuah ti hlah, ṭih a nung tuk. Sualnak na tuah cun mah nak fak deuh na in lai tiah a ti. Khakha vun theih tikah mizaw pa nih a va tli. Judah tlangbawi pawl hna kha hi pa nih hin damnak a ka pek ti kha ti tikah Judah pawl nih Jesuh Khrih kha zei ruangah dah Sabbath ni ah damnak na pek? Kan phung a si ṭung lo, zei ruangah Sabbath ni ah rian na ṭuan? Damnak pek zong hi rian ṭuan a si, kan phung a si lo an ti. Jesuh Khrih na lehmi hna cu mai a si. Ka pa zong kha rian a ṭuan zungzalmi a si caah kei zong ka ṭuan ve lai ti. Chim duhmi cu Jesuh Khrih hrimhrim kha a zeitik caan paoh hmanh ah aa din lo rian a ṭuanmi a si caah zumtu mi hna nih cun rian ṭuan loin kan um awk a si lo. Rian kan ṭuan lai, kanmah ca lawng hmanh si loin kan pawng kan kam zoh le khenh cawm le vei a herhmi vialte ca hmanh tiangah khan kan num va hrawmh ding kha hika hin a kan cawnpiakmi a si. A sau lai caah cu vial siseh law a tanglei kan vun kal ṭhan lai. 29nak ah zeitin dah ti? Ṭhatlonak bia nan chim ti lai lo, ṭhatlonak bia kha nan kaltak dih lai ti kha si. Hika hin Jesuh Khrih nih a chim vemi bia cu zeidah si? A ngan a dammi thingkung nih thei ṭha a tlai i kung chia nih thei ṭha lo a tlai a ti. Kan nunnak ah hin bia ṭhalo chim hi Pathian an chungah biatak a ummi Pathian a zum taktakmi hna nih hin bia ṭhalo biachia hi zeitik hmanh an chim bal lo. Biadawhmi, mi ngaih a nuammi, thluachuakmi bia hi zumtu mi nih chim lengmang a si. Kannih Laimi cu hmasa bik ka bia bang khan vel hle kan thiam tuk i kan chungkhar ah kan vale zeitluk kan rak hna hmanh ah biakinn ah cun Bawipa nih thluachuah in pek ko seh tiah a merh in kan merhmi khuaruahhar taktak cu kan si. Pa le zong kan si i ho cio paoh kan si i evangelist tampi nih an kan chimhmi hi a caancaan ah cun a hmaanmi tampi a um. Cucaah cun a chungah biatak a ummi zumtu taktakmi hna nih cun a chimmi bia kha mi caah a ṭhami, mi caah thluachuakmi le mi ngaih nuam a si awk a si. Biachim tiang khan zumtu a si cangmi nih cun nan i thlen awk a si ti kha hika hin a kan cawnpiak ṭhanmi a si. Cucaah cun zeitindah ti ṭhan? Hihi kan chimh hna, nan ka in a chuakmi bia ruat setsai loin nan chimmi bia vialte kha zeicahdah khati khan ka rak chim tiah biaceih ni ah cun an ti hau te lai. Kannih nih cun zei set ruat setsai loin kan chimmi bia kha biaceih ni ah cun zei ruang dah ka rak chim ti kha nan ti te lai tiah Jesuh Khrih nih a kan timi a si. Bia hi kan chim hlan ahcun kan chim dingmi bia kha kanmah nih kan ngeih natein Kan chim dih cang ahcun kan chim cangmi bia nih kanmah kha a kan ngeih ṭhan, a kan tlaih ṭhan. Cucaah bia kan chuah lai tikah kan chim tikah hin biachia maw bia ṭha lo maw bia ṭha timi kha ruat setmat in biachim ding kha Paul nih a kan chimhmi a si. Sawmthumnak Pathian Thiang Thlarau kha ngaihchiatter hlah u. Thiang Thlarau ngaihchiatter lo ding a kan chim. A pakhatnak ah Thiang Thlarau cu Pathian kha a si tinak a si. Thesalon a ngan Thesalon kuat khat a ngan panga hme hlei kua chungah zeitindah kan hmuh ti ahcun zumtu cu Thiang Thlarau dawn hlah u tiah Paul nih a ti. Zumtu mi hna Thiang Thlarau kha dawn hlah u tiah Paul nih Thesalon ca kuat hna. A pahnihnak lamkaltu a ngan pasarih a hme 51 ah Jentail mi kha Thiang Thlarau kha an don e tiah Paul nih a ti hna. Cucaah cun Thiang Thlarau hi donh bak lo ding, Thiang Thlarau cu a donh in donh lo ding, ṭha tein nan cawlcanghter lai Thiang Thlarau kha a bia nan ngaih lai ti hi a kan cawnpiakmi a si. Thiang Thlarau cu Pathian sinak a ngeimi a si. Paul nih Thiang Thlarau kong hi a chim tikah hin a ngaih nan chiatter lai lo tiah a timi nih hin Thiang Thlarau cu pumsa sinak kha a langhtermi a si. Cucaah cun Thiang Thlarau cu pumsa a si ti hi zumtu mi vialte nih philh lo ding a si. Ngaihchiat a ngei khomi a si i lungretheih a ngei khomi si i i a nunnak ah hin minung sinak pumsa sinak a ngeimi a si. Cucu Jesuh Khrih a si ti hi Paul nih fiang tein a kan theihter duhmi a si. Thiang Thlarau kan ti lengmangmi hi au le khuan le i bol i talh le khe duh paoh in um si hrimhrim loin Jesuh Khrih hrimhrim kha Thiang Thlarau a si. Amah nih a cawnpiakmi kha nan ngaih nan zulh lai ti hi Paul nih hin Thiang Thlarau ngaihchiatter lo ding kha kan chim. Thiang Thlarau ngaihchiattermi thil pawl cu zeidah an si ti ahcun tunai ka chimmi lihchim te hna, thinhun te hna, fir te hna, thathut te hna, biaṭhalo chim te hna hi Thiang Thlarau ngaihchiattertu hna an si. A donghnak bik ah pakhat le pakhat i ngaithiam u a ti. Minung nih hin kan i ngaihthiam khawh bik ah voikhat kan ngaihthiam hna lai, voihnihnak ah cun kan leh bak ko hna lai. Voithumnak cun kan leh bak ko hna lai. Asinatein Jesuh Khrih nih a kan ngaihthiamnak cungah hram a bunhmi cu zeitik caan paoh mi a ngaihthiam khawh. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Ahcun ngaihthiamnak hi Khrih sungah a bunhmi ngaihthiamnak a si a herh. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an chuih zongah a ngaihthiam hna, cil an chak zong a ngaihthiam hna, vailam cungah thir an khenh zongah an ngaih a ngaihthiam hna i hling luchin an chinh i zeiti an hrem zongah hin ka pa an sualnak ngaithiam hna tiah thla a cam. Kannih cu bia pakhat te kan theih ruangah hin a hlerh in kan i hlerh. Cu bantuk cu zumtu mi hna nun a si bal lo i kha nan ngaihthiamnak nan ngeihmi zong kha nan minung sinak in nan si kho lai lo ti ka theih caah Jesuh Khrih ngaihthiamnak kha i lak in kan hram ah bunh in nan pawng nan kam minung kha ngaihthiam hna u ti hi Paul nih a kan cahmi zumtu nun zumtu nun ziaza an si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.